bubagrani mwkhwng. Hao ta kwlai sithwng chini bubagrani imang. Tini mwkhang wng sithwng chini bubagrani mwkhwng. Hao ta kwlai sithwng chini bubagrani imang. Tini mwkhang wng sithwng. Chwngno phalwi chanai rok. Belai belai hambai nokni media person rokno chwngno jora rimani bagwi. Norok saimano je chini Tipra Mothani, chini Tiprasani je last fight 2023 ni kaisa chongmari, o chongmari chini survival ni bagwi, chini existence ni bagwi. Hingke jora tei bisi yago kwrwi kha, chwng saimano o jora yago kwrwi phano chwng takbo je chini amtwi hai chini je constituency ni under ni bisingo je khopjak, baksa baksa kisa kisa amtwi hai jaga tongkho je chini thansa ni khorang sogwi kho, bubagra ni khorang sogwi kho, chini je mo last fight ni khorang sogwi kho, abo hai jaga rogo chwng gurugwi tongo. Hingke chwng tini 26 Asrambari constituency ni bisingo chini 48 booth center tongo. O joto booth center no tini chwng chengkha, tini first ek number booth center chini Bon Bazar BC, e jaga o chini duita booth center tongo. Chwng tini mo jaga o chini bubagra ni thansa no, thansa ni mari, chini je last fight, chini je Greater Tipraland ni o je demand, chini o demand no chwng kok phirwi tongo. Chwng tini iro phaiwi nukha, tini jaga o chini Tiprasa bosong khubui kom, e jaga o tongo, chini Poschima tongo, erpore Adibasi tongo, Hindustani tongo, chini Bangali somproday bairok tongo. Chwng tini borok bai phaiwi kok salaikha, kok sawi bong thani chwng saimankha je borokno bui je aswk sai kwlangmani je BJP rok je Tipra Motha, Greater Tipraland man thangkhai je chini ADC area ni hoite bongno ongkhorwi rohorano CPM rok samani, abo hairokno chwng tini bongni khuk bongno sawi srai srai khe rikha, borok sawi bujikha je samani abo chwngno tatal sawi hinwi borok bo bujikha, hingke tabuk borok jotono chini thansa ni mari o chini bubagra no logi rinai, chini mo last fight o chini je Greater Tipraland ni demand je chini survival ni bagwi, chini existence ni bagwi borok mo choba o chwngno jotono logi rinai, chini logi borok jotono tongnai, tei chini bubagra no andro sumari o vote riwi kwplai khe 2023 o chini Tripura haste o chwng sorkar achukna bagwi chwng borok chwngno logi rinai. Tini ang logi phai tongo chini Tipra Mothani political district ni working president Dara Tithi, hingke yango tongo ani YTF ni organizing secretary, block ni secretary, organizing secretary YTF, tei boni panchayat ni joto member rok tongo, bongni YTF joto tongo, chini Pobon da tongo, chini Bisu da tongo, chini Ujol song tongbaio, chini Gobindo song tongbaio, jotono chini YTF monitoring committee, Motha jotono, hingke tini TWF song bai kwrwng maliya, khwna khai chini next BC hingke Asrambari, Asrambari BC o borok bo kwrwngnai. Aboni bagwi norokno bo belai khe hambai, hingke chwng iro tini phaiwi khub ekdom positive chini result mankha, chini Tiprasa je tongnai rok to borok to chini bubagra no support khaio no khaio, aboni logi logi je ah jaga chini non Tiprasa tongnai rok borok teibo chini Tiprasa ni saibo borok teibo kaham khe support khaio. Belai belai hambai. Puilano hambai chini media takhuk chwngno. Chwng chini asa to chwng ekdom 100% no chwng sure. Chini bubagrani bisingtwi chwng chini Tipra Motha tal teisa chwng phainai hinwi. Aboni bisingo chwng tini chini o 26 Asrambari chini o Bon Bazar BC ni je booth committee tongmani chwng tini berai banai, tabuk berai tongo. Chwng beraima bisingo chwng chini result o bo nukha je oroni lukurokni bisingtwi chwng borok bai kok salai chwng saimankha. Chwng oro khnakha borok thanai je sorkar tongmani, nini BJP, IPFT tongmani, borokni jorao borok onek dukhu kosto mankha no, thanani phainani ba jekunu jagano borok onek kosto mankha, kintu tabuk chwng bong bukhugo chwng bong khuk bai kheno chwng khnakha, tabuk chini bubagrani bisingtwi chini Tipra Motha phaima bisingo borok tabuk susto santi kheno borok tongo hinwi, hingkai bwskang dino borok teibo abo hai khe chini thani sujog subida manna naio tei santi khe tongna naio, abono chwngbo borokno abono sakha je phainai bisingo je tabuk je sujog subida chwng borokno rimani, abo chwng kintu chini ADC government chwng khubui kom manna chwng borokno aswk sujog subida rimaya kho. Bwskang dino chwng teibo chwng borokno rimanai. Aboni bagwino chini bubagrani je Greater Tipraland phaikhe chwng borokno sujog subida rimanai. Tei tabuk je santi sringkhola tongmani abono chwng teibo bisingo phainai dino teibo kaham khe rimanai hinwi chwng kha khaio. Aswkno hambai.